jedan od najvećih proizvođača kravljeg mleka u opštini Topola je i Dragan Mijatović iz Belosavaca. Njegovo domaćinstvo se decenijama bavilo uzgojem manjeg broja krava, a ovom proizvodnjom se profesionalnije počeo baviti pre 10 godina kada je izgradio novu farmu za goveda. Sada u njoj ima 30 muznih krava simentalske rase i 20 teladi i junica. Muzne krave je nabavio i razmnožavao zbog solidne otkupne cene mleka, kao i mogućnosti i potrebe da proizvedene ratarske useve na svojim njivama upotrebi za ishranu stoke. Prosek mleka po kravi zavisi pre svega od genetskih karakteristika muzara i njihove kvalitetne i raznovrsne ishrane. On sam spravlja koncentrate i priprema kukuruznu silažu i seno od lucerke. Dnevno mlekari Imlek isporuči oko 500 litara mleka, a dnevni prosek muže po kravi iznosi od 20 do 25 litara. Pa bila je lepa cena mleka. Moglo se lepo živi od toga. Pa smo uvećavali, došli do 50-ak ili nešto grla stoke, ali već više smo udarili da ne znamo više gde će. I pored državnih subvencija za muzna i priplodna grla, kao i premija za mleko, Dragan jedva pokriva uložene troškove u ovu proizvodnju. Kaže da bi digao ruke od stočarstva, rasprodajući krave, ali šta će sa novoizgrađenim farmskim objektom? Zar da farma zvrji prazna? Kaže da je nezadovoljan stanjem u mlečnom govedarstvu i celokupnoj poljoprivredi, ali da uz velike napore i brojnih neizvesnosti nastavlja da se bavi proizvodnjom mleka. Ovo što mi radimo, ovo je robija. Znači, ovo ne preporučujem više niko. Sve su bile priče da se to uveća, da će farme da opstanu, da će to da ima nekog smisla i mi kad smo došli do nekog vrhunca da se proširuješ i dalje i da imaš neku ambiciju da radiš dalje, ti treba da rušiš farme, da prodaješ stoku na klanicu Turcima, kome već i čemu vodi ovo. Dragan je u svom i okolnim selima poznat i po tome što ima svu poljoprivrednu mehanizaciju za obradu njiva. Naročito je poznat po traktoru marke Lamborghini od 100 konjskih snaga, koji je odraz dobre cene i kvaliteta, a vizuelno skreće pažnju ljudi jer je pravi lepotan, obojen u belo, pa se za Draganovim traktorom svi okreću i dive se kada ga poveze u njivu.